Woartels ite. Hip, hop, dêr hipt Kornelia mei in houten bak en in skepke. Kornelia, wêr giesto hinne? Nei myn grientetún, Tomke. Kinst my wol helpe? Ik wol ek mei, Kornelia. Ik kin ek hiel goed helpe. No, doe dan mar. Mar dan meist net troch de griente fleane, hear, Romke. Dan giet alles stikken. Ah, nee, dat doch ik echt net, Kornelia. Kornelia hat in hiele moaie grientetún. Se wiist oan wat der allegear groeit. Sjoch, Tomke, dêr groeie kropkes slaad. En dy griene lange dingen, dat binne beantsjes. Dy fyn ik lekker. No, ik net. Wêr groeie de hûnebrokken, Kornelia? Ik sjoch se net. Hûnebrokken groeie net yn myn tún, Romke. Dy keapest yn de bistewinkel of by de supermerk. Hé, Kornelia, in slak! Hy yt in gat yn dyn slaad. Oh, wat slak? Do meist net fan myn slaad ite. Dy is foar Tomke en foar my. Kornelia pakt de húskeslak en set him in ein fierder yn it gers del. Hjoed Ite wy woartels út de tún. O, woartels! Wêr groeie dy dan, Kornelia? Ik sjoch se net. Kom mar mei, dan sil ik jim se sjen litte. Kornelia rint tusken de grienten troch. Ynienen bliuwt se stean. Se wiist nei in rige griene strúkjes. Hjir groeie de woartels. Dat kin net. Ik sjoch hielendal gjin oranje woartels, allinne mar griene strúkjes. Do makkest in grapke. Ik kin woartels toverje. Pas mar op. Doch de eagen mar ticht. Romke slacht de poaten foar de eagen en Tomke docht de eagen ticht. Kornelia nimt it skepke en stekt it yn de grûn. Se tilt it skepke wat op en dan lûkt se oan it griene strúkje. Sim salabim, ik haw in woartel foar jim. Doch de eagen mar iepen. Oh, de woartels sitte ûnder de grûn. Se binne ferstoppe. Sjoch, Tomke, se ha grien hier. Mei ik ek in woartel út de grûn skeppe? Goed. Ik hoech gjin skepke. Ik kin se wol mei myn poaten útgrave. Romke begjint daliks te graven. De kluten modder fleane Kornelia en Tomke om 'e earen. Ophâlde, Romke, do fernielst de boel. Kornelia set Romke by in beam del. Tomke lûkt hiel, hiel foarsichtich in woartel út de grûn. Ja! En noch ien. Ja. En noch ien. Samar. Oant de bak fol leit mei woartels. Kom mar Tomke Romke, we sille de woartels skjin meitsje. Ja. Sa kinne we se net ite. Ja, earst moat it griene hier fan 'e woartels en dan de sturten, no Kornelia. Krekt. Sjoch, dy snij ik mei it mes derôf. En dan meie Romke en Tomke de woartels skjinwaskje ûnder de kraan. Alle modder moat derôf. Se lizze de skjinne woartels yn in panne mei wetter. Wolle jim in woartel? Ik net! Woartels bin foar kninen, net foar hûnen. Lekker, in rauwe woartel. Wat dochst mei de oare woartels? Dy set ik op it gas. En as se gear binne, dan kinne we ite. Boartsje jim noch mar efkes yn 'e tún, ik rop jim wol as it iten klear is. Romke en Tomke rinne wer nei de grientetún fan Kornelia. Wat hat Kornelia in protte woartels yn 'e tún? Ja. Wol, wol hûndert. In hiele, hiele protte woartels. En dy moatte der allegear noch út. Ja. Ik wit wat, Tomke. Sille wy Kornelia helpe? Helpe? Hoe dan? No, wy helje alle woartels út de grûn foar Kornelia. Dat kinne we bêst. Dan hoecht sy dat net mear te dwaan. Krekt! Romke begjint te graven. En Tomke ek. De bult mei woartels wurdt heger en heger. Op it lêst sit der gjin woartel mear yn 'e grûn. Se sjogge allinne noch swarte modder. Klear, Tomke? Hoho, wat kinne wy grave, net? En wat sil Kornelia bliid wêze. No hoecht se sels net mear te graven. Kornelia prikt yn de pannen. Alles is gear. De jirpels, de hamburgers en de woartels. Se kinne ite. Kornelia rint de tún yn. Se sjocht Tomke en se sjocht Romke en se sjocht allegear modder en. Myn woartels! Wêr binne myn woarteltsjes? We ha se der allegear foar dy úthelle, Kornelia. Sjoch ris, wat in bult! Ha wy dy net goed holpen, Kornelia? Holpen? My goed holpen? Wat moat ik mei al dy woartels? Ik kin se net weromstopje yn 'e grûn, dan gean se dea. No, dan ite we se op. Ik fyn woartels lekker. No, wy kinne toch gjin wiken achter elkoar woartels ite? Oh, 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 wat moat ik mei sokke dogenieten? Nei it iten fan de jirpels, de woartels en de hamburgers set Kornelia in tafel foar it hûs del. Tomke en Romke dogge alle woartels yn pûden en lizze se op 'e tafel del. Kornelia timmert in grut boerd mei de wurden Lekkere woartels te keap. Lekkere woartels te keap! En wa binne de ferkeapers? Woartels! Romke en Tomke. Woartels foar alle minsken! Woartels! Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.